Ükümran firqasınıñ ğalebesi Maltanıñ baş naziri Jozef Muskat nevbetten tış parlament saylavlarında öz ğalebesi aqqında ilân etti. Saylavlarnıñ resmiy neticeleri daa aşkâr etilmegen, amma baş nazir tarafdarları endi ğalebeni qayd ete. Olğan malümatqa köre, firqası esas raqibi Simon Tusutil reberligi altındaki Maltanıñ milletçilik firqasından 5 fayızğa üstün çıqa. Ğalebenen Jozef Muskatnı endi Ukraina prezidenti Petro Poroşenko hayırladı. Hatırlatam, nevbetten tış parlament saylavlarını Maltada Panama Papers ile bağlı qavğa neticesinde bir ay evelsi ilân etken ediler. Baş nazirniñ apayını Maltada yerleşken bankqa litsenziyanıñ berilmesine Azerbaycannıñ ükümran ailesinden aqça alğan ofşor şirketiniñ başında turğanında qabaatlanğan ediler. Muskatnıñ özü ise qabaatlarını red ete.